Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа аиҩызареи астратегиатә ҟазшьеи шрымоу, аԥсуа жәлар уи ибзианы ишеилыркаауа. Иахьа Самареи Гәдоуҭеи рықалақьқәа аԥхьаҟа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы ахьаҵарҩуа акраҵанакуеит, аԥхьаҟагьы ҳусеицура аҽарҭбаалоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Народ Абхазии всегда очень тепло и искренне относится к нашим братьям-россиянам, многонациональному народу Российской Федерации. В этом смысле для нас очень важно развивать эти взаимоотношения. Безусловно, сегодняшнее событие является ещё одним шагом к укреплению такого рода взаимоотношений. Мы рады, что сегодня руководство Самары находится в Абхазии в рамках подписания соглашения между Гудаутским районом. Очень важно развитие отношений в области культуры, образования, спорта и ряда других ключевых направлений, в том числе и экономики. Мы намерены и дальше развивать наши взаимоотношения. Хочу поблагодарить вас лично, ваших коллег, за то содействие, которое вы оказываете Гудаутскому району в рамках приведения в порядок набережной Гудауты. Для нас это очень важно. Это то, что оставит ваш добрый след в истории нашего народа. Аԥсны ҳаҟазаара ҳара ҳзы гәахәароуп ҳәа азгәеиҭеит Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков аиԥылараҿы. Иара иҳәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура ишазыхиоу, аҿар рҵарадырра аизырҳара, ааглыхратә хырхарҭа, акультура, аспорт уҳәа. Наверное, самое ценное, что бы хотелось вот развить, это, конечно, дружбу наших детей. То есть пересечение по образованию. То есть мы готовы принимать абхазских детей, мы готовы рассказывать о Самаре, о России. И очень бы хотели бы, чтобы наши тоже дети приехали к вам, чтобы здесь и отдохнули, и пообщались. И вот это завязалась вот эта дружба, которая уже будет длиться, ну, я уверен, там всю оставшуюся жизнь. Есть, и уверен, что возможность пересечения по производственной части, по промышленности. У нас достаточно промышленный регион, и много что производится, что производится на территории Самары, Самарской области, точно пригодится в Абхазии, как и наоборот. Поэтому здесь, я считаю, надо начинать. Мы готовы к этому. Аԥхьаҟа аусеицуразы аԥынгыла ыҟам. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы ахаҵгылара ахьыҟашәҵаз гәахәароуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Благодарю вас за то решение, которое вы приняли, поддержать Гудауту, Гудаутский район и привести в порядок набережную города Гудауты. Мы с большим трепетом относимся к каждому из наших городов. Конечно же, при этом хочу отметить, что город Гудаута является городом-героем в период Отечественной войны народа Абхазии. Именно Гудаута стала центром принятия, в том числе и решения, и там, где люди находили спасение своё в этом роде, конечно же, мы особо ценим именно ваше отношение поддержать город Гудауту и реализовать столь важный масштабный проект. Вы совершенно правильно и справедливо отметили, что горожане в рамках своих возможностей начали приводить в порядок набережную. Это и есть отношение к своему городу, любовь к своему городу таким образом. Но то, что сегодня включились, Иван Николаевич, вы, ваша команда, придаёт нам уверенность, что эта набережная будет особой достопримечательностью этого замечательного города. Анаҩс атәыла ахада Бадра Гәынба ирбан аԥхьаҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоу аобиектқәа рмакет, изеиҭаҳәан иарбан усурақәоу имҩаԥыргараны иҟоу. Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков иҳәеит, акурорттә аамҭа анхыркәшахалак аусурақәа ирылагараны ишыҟоу, шықәсык иалагӡан урҭ зегьы нарыгӡароуп. Анаҩс имҩаԥысит Гәдоуҭа араион ахадареи Самара ақалақьтә округ ахадеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра. Гәдоуҭа араиони Урыстәыла 11 қалақьи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа анапы аҵаҩуп. Аусеицурагьы еиҿкаауп. Самара ақалақьтә округ иахьа иахьҳавагылаз ҳара ҳзы еихьӡароуп, иҳәеит Гәдоуҭа араион ахада. Араион аӡари хымԥада акрырҵазкуа хҭысуп, нас, абри, апристань ҳәа иҟоуп, урҭ амшын ӷбақәа ахаагылоу, нас уи аиҭашьақәыргылара аибашьраан зегьы уи даара џьабаа зегьы збаз ауп изыжәдыруа, нас усҟан иҟаз аҭагылазаашьа иахьа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри раԥхьаӡа инаргылан, абри Сергеи Владимир-иԥа, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ, убри аҿлымҳара ҟаиҵеит, адгылара ҟаиҵеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи асасцәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков Аԥсны Ахада Самара ақалақь амш азгәаҭарахь аофициалтә ааԥхьара ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.